is, ang Tipra Mothani wngwi chini takhuk Bidyut Debbarma, nominated MDC of BJP, je bo Tipra Mothano yakar rwhormani, bo to aige pho se BJP. BJP ni sarasa phaikha, bo yang, yang, yang guri naikha, bahai khe chini Tipra Mothano nosto khaimana. Hai phano finally twma nukjakha, Tipra Mothani borok rok Bubagrano aswk khe poito chao je Bubagrani nahormungno hajagwi kunu dino jesphano rang rok, omo post rok, position rok offer khai phano kaisa yakar yani bagwi bo ghar wapasi hosinai, bo haino hai bo thangkha. Aige simi 2003 ni simi INPT tongphuru simi bo bai tangjak, belai bo bai close khe tanglai phaimani. Aphro jorao bo INPT tongphuru bo 2003 phro rogo bo, bo jephro phro supruwani si naio, buthu khaiyani naiya. Bo se tabok thansani jorao si bo o thansano swbaiya hi tabok phano chaitokha. Prai 6-7 mas bo chaitokha. Khaimiya. Twmani Bubagrani khorangno jotono tabok hajago. Tini Bidyut Babu INPT ni pore IPFT thangkha. IPFT bo twmani tiki maya ba, bo regional minded ba jati dophano nahawi hingnaiya. Jephro phro no personal benefit je jagao tongnai, bo hai o si bo nai. Tini haini bagwi bo clear picture nukjakha bole Tipra Motha o phaikha. IPFT o tongkha, INPT o tongkha, bo tiki maya. IPFT ni pore BJP thangkha. BJP o bo biyang rogo chwng kelenkari nukha. Bo rang rok 3000, 3000 rok khe namani. Bo sudu selfish, sak sak hamani bagwi rajniti khaio. Tini haini bagwi bo o jorao ang takhuk bukhuk joto sara Tripura o ba sara prithibi o je o media no nai tongnai takhuk bukhuk rokno ang koya muchungo, boni kok, boni nahormung totally takni o Tipra Mothani workers rok bai sijagwi bo kuno patta maya wngwi tini bo baidho wngkha chini Tipra Mothano yakawi thangani. Belai kharchuchuk wngkha. Bo khakamani, masa pha tlang thangnai hi khakamani. Masa sano tlang maliya. Twmani boni nahormungno bo buchijak, Bubagrani nahormungno chwng aswk khe sara Tripurani borok rok chajak tongo. Kuno borok oro jesphano phemlokdi. Chini borok rok Bubagrano yakawi thangya, o yakayani marino tini bo paithago surrender rosogwi haino hai ang Tipra Mothani phai hinse, actually bo Tipra Motha ya, aige phano bo Tipra Motha ya, sudu phaikha chini borok rokno bahai khe tlangani tini haini bagwi nukjago. Hwnkhe ang o kokno no message rwo, chini 2023 je Bidhan Sabha gandar phairwrwk teibo clear picture nuknai, saka saka o mwsa rong phulwi je phainai rok, borok thung kharma thangbainai, nukjak painai. Tini ang haini bagwi koijago, borok rok ni saka saka rong phuljak rok je phainai rok, nirok thangdi, nirokni ghar wapasi time wngha, Bubagrani message clear, chwng jatini bagwi to thansa khe samung tang thanglainai. Hambai.